विवेकानंद सूरये सच्चित् सुख स्वरूपाय स्वामिने तापहारिणे स्वामिने तापहारिणे स्वामिने
Vivekananda, music is the highest form of art, and those who understand it is the highest form of worship. The musical side of Swami Vivekananda in a short yet eventful life, though has been very unique, but unlike his religious exploits, has never been well highlighted. However, it is only recently that researchers have unearthed that Swami Vivekananda possessed great talent in music. While he was an accomplished singer of Hindustani classical music, and that too of Drupad and Khyals, he was equally proficient in singing the devotional songs of Bengal to the praise of Lord Krishna, in rendition of the Krishna Leela. Swamiji never wanted to become a flamboyant musician, but it was only through music that he found his master Ramakrishna. To Swamiji, Drupad with Pakhwaj and set to Chautala was the divine music from which inspired most of his compositions of devotional songs. Swamiji in 1897 founded the Ramakrishna Mission and Belur Math, and it was only apt that they adopted most of his compositions for singing at all ceremonies, including the evening Arati. In fact, if you go to any such mission, any part of the world, you will hear his composition, Khandana Bhava Bandhana. The members of Saptarshi Shankar thus humbly recreate some of those immortal moments of his life with rendering of composition of Swami Vivekananda and songs of other composers which Swamiji loved to sing in the pre- and post-monastic periods of his life. Since Drupad formed the essence of all music of Swamiji, we begin our program with a typical Drupad composition based on Raga Malkos and set in the rhythm of Chautala, sang to the glory of Lord Shiva. Ladies and gentlemen, we start today's program on Drupad with Rag Malkos.
सागर जेहि निवास हिमगिरि पर शंकर शिव गंगाधर गौरीवर सुख सागर जेहि निवास हिमगिरि पर शंकर शिव गंगाधर शंकर शिव शंकर शिव शंकर शिव We now come to some of Swamiji's own compositions which are based on Dhrupad. We have Nahi Shurjo Nahi Jyoti, followed by Tathoya Tathoya, a rhythmic composition by Swamiji.
Swamiji was only 18 years of age. In his pre-monastic days, he was influenced by the modern Brahmo Samaj. Here he met Maharishi Devendranath, Rabindranath's father. And Devendranath liked Narendra for his powerful voice and his immense skill as a musician. It was here that Swamiji also met Rabindranath, and they became friends instantly, and they liked each other immensely. And this resulted in Swamiji's developing a great passion for Rabindra Sangeet. In fact, it is said that in many of Rabindranath's songs like Gaovaner Thale, set in Raga Jai Jayanti, a night melody, the music was set jointly with Narendranath providing a lot of inputs. And the rendition of this composition made it very sublime and ethereal. So we present now two Rabindra Sangeets which were sung by Swamiji and liked immensely by him. Sotto Mongolo Nemomayo, Ek Ye Sundara Shobha. Ramakrishna in Dakshineshwar. It was again through music that Swamiji wins
the heart of Ramakrishna. It is said that on many occasions at the house of Balaram Bosh, Thakur used to go into Samadhi whenever he used to hear Swami Vivekananda sing. Sri Ramakrishna নরেন্দ্রনাথকে দেখেই বুঝেছিলেন যে নরেন্দ্রনাথ সাধারণ নন, সপ্তর্ষি মণ্ডলের অন্যতম শ্রেষ্ঠ ঋষি, মানব দেহ ধারণ করেছেন বহু জনহিতায় বহু জনসুখায়, শুধুমাত্র লোকশিক্ষার জন্যে। তাই 1882 খ্রিস্টাব্দে স্বামী বিবেকানন্দ সম্বন্ধে শ্রীরামকৃষ্ণ বলেছেন, এই ছেলেটিকে দেখেছ? এখানে একরকম দুরন্ত ছেলে, বাবার কাছে যখন বসে তখন যেন জুজুটি, আবার চাঁদনিতে যখন খেলে তখন আরেক মূর্তি। এরা নিত্য সিদ্ধের থাক, এরা সংসারে কখনো বদ্ধ হয় না, একটু বয়স হলেই চৈতন্য হয় আর ভগবানের দিকে চলে যায়। এরা সংসারে আসে জীব শিক্ষার জন্য, এদের সংসারের বস্তু কিছুই ভালো লাগে না, এরা কামিনী কাঞ্চনে কখনো আসক্ত হয় না। বেদে আছে হোমা পাখির কথা, খুব উঁচুতে সে পাখি থাকে, সেই আকাশেই সে ডিম পাড়ে, ডিম ফুটে ছানা বেরোয়, তার চোখ ফোটে আর দেখে নিচে পড়ে গেলেই তার শরীর ভেঙে একেবারে চুরমার হয়ে যাবে। তখন সে পাখি মার দিকে ঊর্ধ্ব দিকে চোঁচা দৌড় দেয় আর কখনো নিচে নামে না। বিদেশীর বেশে কেন অকারণে মোর চলো নিজ নিকেতনে। বিষয় পঞ্চক আর ভূত গান সব তোর পর কেহ নয় আপন। বিষয় পঞ্চক আর ভূত গান সব তোর পর কেহ নয় আপন। পর প্রেমে কেন হয়ে আছে তান, ভুলিছ আপন জানে। মন চলো
प्रभु मेरे अवगुण चित ना धरो, प्रभु मेरे अवगुण चित ना धरो। समदर्शी है नाम तिहारा, समदर्शी है नाम तिहारा, चाहे तो पार करो। प्रभु मेरे अवगुण चित ना धरो, प्रभु मेरे अवगुण चित ना धरो। एक लोहा पूजा में राखत, एक राहत व्याध घर परो। एक लोहा पूजा में राखत, एक राहत व्याध घर परो। Go,